Ég ætla að reyna að ná að skura veraldar aftur á stað, þannig að ég ætla að reyna að vera miklu duglegri að taka myndbönd því ég komi með svolítið svona schedule innan gæsalappa eða hvað ég vil taka upp eða hvað ég vil ekki taka upp og já, ég bara bjóð til svona litla lista með svona litlum texta inn í til að aðeins að hjálpa mér varðandi hvað ég vil tala í myndbandinu en ég væntanlega hef ekkert handrit og ég mun aldrei hafa neitt handrit því að ég svolítið vil að þessi þættir séu aðalega bara ég að segja frá það sem ég kann og það sem ég nota því að ef ég fer að googla eitthvað og læra eitthvað og þú veist, læra eitthvað nýtt sem ég hef svo aldrei nota áður en ICT kennir það þá finnst mér ekki make a sense því að ég vil svolítið að skura vel að nota allt sem að ég hef alltaf notað og mun alltaf nota hingað til allavega svo þið getur notað líka þið væntanlega getur svo farið bara á ykkar eigin vegu til að læra eitthvað sem að þið viljið læra en ég vil svolítið að þessi þáttur sé aðalega Power of Three eða Accumulation, Manipulation, Distribution AMD þetta svolítið það sem markaðurinn stólast á fokki mikið afsakið frönskuna mína en hlutabréfamarkaðurinn ógeðslega mikið þetta AMD eða Power of Three hvernig Power of Three virkar sem sagt að eins og ég talaði í síðasta myndbandi og myndbandur á undan því 5 og 6 að markaðurinn þarf alltaf að slaka á áður en hann fer einhverja sérstaka átt ef ég prófa bara að fara í klukkutíma chartið þá kannski sjáum við sjáum aðeins þannig að slaka á nokkuð oft þetta reynda klukkutíma chartið þannig að það svolítið fá kerti ef við skoðum 15 tímana þá þetta allt svona aðeins að slaka á áður en þetta heldur áfram niður fattið en hvernig að AMD virkar eða Power of Three að eftir eitthvað pump eða eitthvað dump við skulum hafa svona sitt kort fattaru, annað kort af þessu þá mun markaður svolítið bara byrja að fara upp og niður, upp og niður, upp og niður, upp og niður fattið en hann mun samt alltaf halda áfram til hægri, hann ekki að fara upp og niður og upp og niður hann svolítið að halda það sem við kallum in the range, inn í yesterday's range, today's range að hann inn í einhverjum sérstökum kubb sem að þú getur svolítið léttilega teiknað út og þið sjáuð að í þessu að markaður svolítið bara að gera eitthvað svona og ef við búum bara til, ég veit ekki hvort að viljið draga eitthvað línu eða kassa eða eitthvað svona og svona það einnig hægt að gera þetta með kassa þá fáið þetta accumulation sem accumulation bara markarinn óviss hvert hann vill fara eins og ég talaði í síðasta myndbandi að hann ekki að sýna neitt vilja til að fara niður og hann ekki að sýna neitt vilja til að fara upp þannig að hann fer hvorugt það sem við myndum svona bíða eftir að við myndum sjá að markarinn minn annarkvort fara upp eða niður fyrir ofan eða neðan þessara línu eða kassa sem að þú teiknar út eða þú myndir kannski örugglega gera sell side liquidity fatti og buy side liquidity þið myndir væntanlega stóla það frekar en við myndum bíða eftir að það myndi gerast þetta getur verið að þetta consolidation getur verið 5 mínútur það getur líka verið 4 tímar fattaru þið þurfum bara svolítið að sjá þennan litla kassa myndast því að þið munið að ég veit ekki hvort ég útskýrt þetta áður en markaðurinn fraktal það sem það þýðir að hann endur tekur sig endalaust þið hafið örugglega heyrt Dragon's Den fraktal eða eitthvað svona þá þetta bara myndband sem bara zooma inn að sömu mynd aftur og aftur en það lítur út eins og myndin sé að búast til upp á nýtt og nýtt og nýtt þannig að þetta svolítið fraktal fatti ef ég finn hérna snöggast mynd bara af fraktal þið sjáuð að þetta endur tekur sig aftur og að þið myndið bara zooma inn eitthvað staðar þá munið þið fá nákvæmlega sama útkomu eins og upprunalega myndin ef það make a sense hvernig það myndi þá virka bara að þið finnir eitthvað hvort sem að það 5 mínútur eða klukkutími eða heill dagur það sem að markaðurinn svolítið accumulatast þú myndið þá bíða eftir að markaðurinn tekur buy side eða sell side það sem við myndum vilja sjá að markaðurinn tekur það út jafnvel hangir aðeins þar ef við tökum bara sell side sem dæmi þetta hægt líka fyrir buy side ef við notum bara sell side sem dæmi við myndum vilja sjá markaðurinn taka út sell side liquidity jafnvel aðeins vera hérna niðri ekki lengi og svo aftur upp nema núna fyrir ofan buy side liquidity þannig að við tökum út sell side stólum aðeins eða jafnvel bara
við myndum að taka út sells liquidity, stólum aðeins og höldum svo beint aftur áfram upp. Af hverju að við viljum sjá þetta gerast út af því að það eru rosa margir retail traderar, bankar trade retail, flest allir byrjendur trade retail, þannig að þegar þeir myndu sjá þetta kerti fara harkalega niður, lokast, slaka aðeins á og svo byrja að fara aftur upp. Þú segjum að markarinn sé svona hérna, fatturu, að hann myndi byrja að fara upp, þau myndi svo sjá ok, þetta break of structure hérna, changing eitthvað, þú veist hvað sem að þeir segja, fatturu, resistant support, resistant turn to support, þeir myndi þá draga eitthvað svona kassa hér og þeir myndi þá búast við að þegar markar kemur tilbaka að þeir myndi selja með stoppi sitt, þú veist, eitthvað starf hér eða fyrir ofan kassan eða eitthvað svona. En í raun og veru markarinn að fá þetta fólk út, því að þið vitið að markarinn alltaf að vinna gegn ykkur, hann aldrei með ykkur í liði, markarinn vill alltaf fá alla út, hann vill aldrei að neitt sé inn í markaðinum. Væntanlega fólki sem búið að vera inn í markaðinum í mörg hundru, 10, 20, 30 ár, meina ég, þegar markarinn, þú veist, það alveg saman þau, en fólk sem að skarpa intraday trade eins og við, hann vill helst ekki hafa okkur, það best að hugsa svoleiðis. Þannig að hann vill fá fólk til að selja eða kaupa, þannig í þessu tilviki að selja, þannig að hann myndi sýna þetta break of support, turn to resistance og bíða eftir að fólk myndi þá byrja að selja bara fullu inn í þessum kassa, en í raun og veru það sem markar mun svo gera bara innan við 3-4 mínútur að hann mun bara, þú veist, fara strax aftur upp. Þannig að segjum að þetta consolidation hér eru cirka 5 mínútur, þetta hérna eru cirka 2-3, þá myndi þetta kerti hér, já, allt þetta kerti hér vera cirka 2-3 mínútur max, að þetta kerti mun vera ógeðslega harkalega upp, þannig að þú gætir jafnvel keypt hérna niðri. Þetta er módel eða strategía, ég sjálfur gera ekki, ég oftast bíða eftir ég fæ þetta push aftur upp, en markaðurinn vill sem sagt að fólk byrja að selja og taka svo strax aftur út til að búa til þetta liquidity fyrir aðra. Þannig að hvernig þetta virkar myndi þá vera að þetta er accumulation, þetta hérna væri manipulation og þetta hérna væri distribution. Þannig að ef við myndum teikna þetta einhvern veginn upp, þá væri þetta accumulation sem oftast grátt, þannig að við skulum hafa bara svona semigrátt, bakgrunninn minn þetta grár, þannig að við skulum hafa þetta svona nokkurn veginn svart. Accumulation, manipulation í þessu tilviki oftast rautt og distribution oftast grænt. Þannig að þetta væri þá einhvern veginn, gerum þetta svona svo þetta lítur betur út. Þetta væri þá einhvern veginn svona. Accumulation, manipulation, fólk verður stoppað út einhvers staðar hér og heldur á fulla ferð áfram. Ef ég dreg upp bara indikatorinn minn, þá sjáum við þetta hér, accumulation, manipulation, distribution. Þetta tekur inn tillit til hvað klukkan þið sjáum þess, ef ég hófra bara í byrjun hérna, klukkan 6 og klukkan 12 og aftur klukkan 6 og aftur klukkan 12, og ef við skoðum hérna litlu gæðina, þá byrjar það 6, 7:30, 9, 10:30 og 12. Þetta hefur svolítið með tíma að gera, við munum ekki farið inn í það strax, ég mun kenna tíman síðast því að það er það sem ég lærði síðast og ennþá að læra í dag basically, en Power of 3 virkar sem sagt svona: accumulation, manipulation, distribution. Þannig að ég ætla að stróka allt þetta út og við ætlum að finna nokkur dæmi á 1 mínútu timeframeinu, 15 mínútu timeframe, klukkutíma og jafnvel daily timeframeinu. Ok, við erum með hérna 2 nokkuð lítil Power of 3 til að sína hversu lítið þetta gæti verið. Ég mæla ekki þetta með að treyta þetta svona lítið, en það hægt, það það sem ég reyna að sína hérna. En ef við tökum til dæmis bara þetta hérna dæmi, þá höfum við frá 1 til svona 15 mínútur, þannig að þetta frá cirka svona til svona. Gera það svart til að sína það. Þá sjáum við að markaðurinn tekur út, þú veist, gerum þetta kannski svona. Þú veist, það er svolítið erfitt að sjá svona lítil dæmi, ég bara reyna að sína það hægt, en markaðurinn tekur út þetta buy side liquidity og þau sjáum að þetta consolidation, segjum þetta svona cirka svona eitthvað. Þetta consolidation hér
12 mínútur það tekur út þetta buy side liquidity og eftir það þá tekur það aðeins tekur út buy side liquidity það tekur aðeins 4 mínútur að fara úr buy side liquidityinu í sell side liquidityið og þetta fer 200 ticks þannig að það er fucking gott 200 ticks fyrir eitthvað lítið svona power of 3 move hérna en þið sjáuð einnig að það heldur alveg bullandi áfram þið getið jafnvel teiknað upp þú veist standard deviationinn á þessu ef þið kunni það, ég er að fara að kenna það on-jokes í næsta myndbandi þá mun ég fara yfir standard deviation þið sjáu að það kemur í -1, -5 og snýr aftur við þið vitum vantilega -1 er ekki akkurat besti staðurinn til að snúa við en markarinn getur það en já, þið sjáu það að hann kemur hérna niður í -1, -1,5 og snýr svo aftur við en til dæmis að ef að ég myndi treyta þetta ég myndi akkurat bíða eftir að þetta fyrir velgengni myndi myndast hér og ég myndi selja því en þetta hérna er þá accumulation þetta hér er manipulation eða stop rate eins og það er kallað rautt og restin þá hérna fyrir neðan eitthvað svona cirka eitthvað svona sem bara svona hérna er þá distribution AMD þannig að accumulation manipulation og svo distribution vonandi að make a sense strax eftir að það klárast bara ándjóks strax eftir þið sjáuð að við fáum ennþá minna AMD ef þið viljið pása vídeo bara mjög snöggvast því ég er að fara að sýna eftir smásekundur en þetta er bara, það er eitthvað starf hérna inni ok hvernig þetta pínu litla AMD virkar er bara sell side hér þú veist þetta hérna er consolidationið eitthvað svona cirka þetta myndi vera accumulation þetta eina kerti hér er manipulation og sama kertið nákvæmlega sama kertið er distribution þetta er svona, þið væntanlega myndið ekki treyta þetta það er bara, ef þið gætu það þá actually er bara að mastera power of 3 og ég myndi bara treyta það því þetta er það öflugt kerfi en ég vil bara sýna hversu lítið þetta í raun og veru er en þetta væri accumulation sem er 5 mínútur, manipulation og distribution í sama kertinu ég vildi bara svona sýna þetta hægt ef þið náðu að treyta þetta bara til hamingju en þetta væri 230 ticks cirka, eins og myndavélinu fyrir 230 ticks sem er bara fucking glæsilegt flestir sækjast í akkurát 150 til 200 ticks á dag ICT segir 80 ticks á dag ég veit ekki alveg hversu raunhæft það er því að ég veit að flest ykkar eru sko að skora 400 ef ekki 500 en ég ætla þá að hoppa 15 mínúturnar og sýna ykkur ennþá stærra dæmi varandi power of 3 ok, ég sé þetta bara andjóks strax en þið sjáu að fáum þetta massíft move hérna upp það er líka hægt að flokka þetta sem AMD accumulation hérna manipulation hér og svo distribution allaleg hingað upp þið sjáu að þú veist hversu lítið þetta geti verið en já, þetta er 15 mínúta AMD en það sem ég sá bara strax eftir að kveikja á 15 mínúta timeframeinu ég pásaði myndbandið og þetta var fyrsta sem ég sá er að við fáum þetta massíft move og þið munið alltaf eftir eitthvað massíft move þá þarf markaður svolítið að balansa sig hann gerir það hérna sýnist mér á já, eftir market close og svo þegar London fyrir að opna þá byrjar hann að dömpa þannig að í Asíu þá sjáu þið að markaðurinn byrjar að consolidate eitthvað cirka svona accumulation svona accumulation við höfum buy side liquidity hérna uppi eitthvað eins svona þá væri þetta hérna litla dæmi hér þetta hér væri manipulation þetta teeny tiny þú veist það fer upp 16 ticks sem er þetta meira en á ef að stoppritin eru minna en 4 ticks þú veist minna en 4, 3, 2, 1 þá er það ekki tækleysi stopprit þannig að bara svona fun fact ég hef aldrei tekið eftir stoppriti sem er minna en 4 ticks ég hef fengið equalos og relative equalos en ég hef aldrei séð buy side eða sell side liquidity tekið út við minna en 3 ticks eða 4 ticks segi en
já, við fáum accumulation, manipulation og þið sjáum svo distributioni sem við fáum svo tilbaka, það einhvern veginn svona getur þetta grænt, fallegt ok, þannig að við höfum þetta accumulation sem tekur það bil 6 klukkustundir og 15 mínútur við fáum manipulationi sem væntanlega tekur 30 mínútur og svo distributionið, ok, þetta eru 6 klukkustundir og 15 mínútur, þessi hérna rammin frá manipulationinu niður í cell-side liquidity-ið, frá manipulation niður í cell-side aðeins þetta kerti hér 2 tímar og 15 mínútur þannig að þið sjáuð að accumulationi tekur svona helmingi til 3 svona lengri tíma að myndast heldur en distributionið það sýnir hversu hratt þetta í raun og veru að myndast og distributionið sjálft endast í hvað þetta, svona 7-8 klukkustundir áður en það byrjar að reversa aftur og þið sjá jafnvel hér líka þetta ekki bara alveg eins þessi gæði hér, accumulation og þessi gæði hér, accumulation það ekki með penna hvað pennin þetta hérna accumulation, manipulation og þetta distribution nákvæmlega sama hér accumulation, manipulation svo distribution þetta kallast fractal þetta endurtekur sig sjálft en þetta basically bara alveg eins væntanlega þetta miklu stærra en þetta miklu minna þið sjáu að þessi kerti eru ógeðslega stór þessi kerti eru miklu minni manipulation svolítið svipað en já þetta allavega power of 3 á 15 mínútur við skulum opna ég held að klukkutíminn sé ekkert það sérstakur varandi power of 3 það rosa lítil kerti þar eins og þið sjáu hérna að ef ég bara mjög snögglega þá þetta hérna accumulationið þessi kerti hér þetta hérna kerti væri manipulationið og öll svo upp kertin hér væri distribution A, M og svo D alla hingað upp en þið sjáu að klukkutíma timeframeið miklu minna en ég skal þá opna daily timeframeið og sýna hvernig það lítur út ok, þið sjáu bara strax núna yfir 2025 þá væntanlega þið munið að þegar Trump var settur í office að þá var þetta miklu meira slow tók miklu lengri tíma frá janúar upp í febrúar en þið sjáu strax að ég myndi segja svona cirka bát hingað til hingað accumulationi þið geti jafnvel minnkað þetta ennþá meira og bara talið sko þessi kerti hér bara þessi en ef þið vilja vera mjög bókstaflegir og bara upp á punkt þá þetta cirka þessi vegalengd innan gæsalappa þá þetta hérna buy-side liquidity-ið og þetta hérna sell-side liquidity þá þetta hérna manipulationið og restin þá hingar niður distributionið sem grænt þannig að við höfum þá þetta accumulation A, manipulation M, distribution D, AMD, power of 3 aftur accumulationið dugar í 48 daga manipulationið dugar í 5 daga og distributionið frá manipulationinu dugar í 8 dagar þannig að þetta eru 48 dagar hér og distributionið tók 8 daga aftur, það svona næsti því 4-falt minna eða aðeins meira en 4-falt minna það sýnir bara hversu hratt markaður hreyfir sig eftir að hann fær þetta manipulation, þetta buy-side eða hvað sem það að sækjast í en eins og ég talaði í byrjun myndbandsins að fólk sér þetta sem breakout og heldur til dæmis að við erum að fara að taka út all time highs en það akkurat það sem markaður vill hann vill að fólk sé oh shit, ok, tíminn til að kaupa þannig að fólk kaupir hér með stopplösu sitt bara lengst út í raskati sko að sækjast í bara prump 0,24 risk to reward frá all time highs í sell-side liquidity og accumulationinu þetta akkurat það sem markaður vill og jafnvel ef að fólk væri með stopplösu sitt ennþá nær bara í þessi supply zone eins og þeir kalla þá þetta samt bara 1 risk to reward og það bara perfect fyrir markaðin
en fyrir okkur smart money concepts og gjörsamlega það sem þýðir smart money að við vitum að þetta það sem markaðurinn vill. Þetta bara fyrir fakt að markaðurinn að reyna þetta, við munum sjá þetta myndast live og við getum jafnvel selt bara í manipulationinu í þessu tilviki. En já, þið sjáum bara accumulationið tekur óeðlilega langa tíma, manipulationið tekur virkilega stuttan tíma og distributionið tekur, er á milli manipulation og accumulation. Þannig að ef að þið missið af manipulation út af því að þetta gerist svona hratt, að þá hafið þið kannski smá tíma til að reacta fyrir distributionið, en annars það svolítið farið innan við, ég veit ekki hvað sem að timeframe ykkar stilt á. En bara passi ykkur þá að þegar þið að fylgjast með accumulationinu, þið viljið svolítið sjá þetta distribution manipulation upp, en þið viljið ekki sjá displacement upp, fattið, að þið viljið, ef við finnum bara eitthvað dæmi sem að myndi líkjast AMD, maður svo verið komin alveg hvað svona dæmi sem lítur út fyrir að það gæti verið AMD, hérna AMD, accumulation, manipulation, distribution. Þetta ekki gott dæmi. Það kannski ekkert eitthvað svona prakkara dæmi sko. Ok, segjum bara í þessu tilviki hér, hérna 2021. Segjum að þetta accumulationi hér sem þú ert að fylgjast með, bara for the sake of education hérna. Segjum að þetta accumulationi sem þú ert að fylgjast með og þú ert að búast við að markarinn halda áfram upp. Þú serði hérna, ok, sell-side liquidity tekið út, þú býst við að munum hérna koma inn í þetta fyrir value gap og halda síðan áfram upp, að taka út buy-side liquidity hérna fyrir ofan, fatti. Sem bara solid piling, þetta bara akkurat rétt. En þið sjáu svo þetta displacement sem kemur, þið sjáu ekki þetta manipulation, þetta þetta ekki það sem þið sjáuð. Þið að sjá hérna markaðinn taka dump niður, þá væntanlega ertu ekki að fara að kaupa allaleg hérna niðri, vitandi það að þetta heitir displacement. Þið vitið að displacement er market structure shift sem jafnvel inversar fyrir value gap og einnig býr til sitt eigið fyrir value gap. Þið sjáu bara að markaðinn býr til sitt eigið sell-side imbalance, buy-side inefficiency hérna, eða fyrir value gap, bearish fyrir value gap. Þannig að þegar þið að skoða þetta Power of 3, passið ykkur á að ekki vera blind við einhverja átt sem markarinn að fara í, ef að þið viti að markarinn er bullish og þeir að býða eftir, ok, frekar, ef þið haldið að markarinn sé bullish, þá væntanlega veit enginn að sé bullish. Ef þið haldið að markarinn sé bullish, þeir eru með bullish bias og þið sjáuð bearish displacement, ekki manipulation, displacement, þá kannski svolítið sniðugt að finna kannski leið til að shorta þetta eða jafnvel býða aðeins lengur, kannski þetta bara eitthvað stórt retracement á higher timeframe, að býða aðeins lengur með það sem markarinn að gera í staðins að vera bara, ok, þetta bara solid hérna manipulation allavega niður í OTE, jú, þetta alveg allavega niður í OTE, en þetta kerti hér eitt stórt svart í mínu tilviki en rautt í þínu örugglega, eitt stórt rautt kerti sem að lokar ógeðslega harkalega, ertu að sjá þessi wicks, þetta bara teeny hérna, þetta hér og svo hérna niðri. Þetta kerti ekkert nema eitt stór líkami, þannig að kaupa inn í þessu displacementi, ekki manipulationi, stór hættulegt. Þannig að bara í guðanabænum ekki vera blind varðandi þess að displacement og manipulation eru tveir mismunandi hlutir sem líta nákvæmlega eins út. Bara passa ykkur á því. Allavega, ég heiti gott að pissa. Takk fyrir mig.